Bala peninga kitai betemu baru ba renggat ti iya keempat. Nya meh kenu ku jerita wai Selukau tu tepeda ke madik iya kerai gaga mai ati iya. Iya lalu begadai gadai nyubuk pejalai. Nyau semak pintu dapur, iya lalu nyeluk tekal pintu. Tetukang meh kenu ke pintu nya tadi. Dia kerai lalu malik. Sereta kerai malik, dia iya tenda berasai. Angkat tak lalu ka belanda ngagai aka iya selukau. Selukau ngangkat ke jari enda ngasuh kerai ragak ngagai ke orang meda ngagai kelalu berupai. Dikerai pan lalu belubah ga iya mansang ngagai aka selukau ngaga diri empu baka ke nadai utai. Dia meh maya seduai udah betemu selukau pan lalu naban ka kerai rari ari dapur nya. Berumban meh kenu seduai ko jerita nurun ari tangga uji bilik nya ngai ke dipeda bala bungsu gumba. Nyadi Selukau tu laban ketegar iya udah terengkah betanah din. Agi tetegi nganti kerai nya ketembu nurun tangga. Dia meh Selukau tu agi bediri ba kaki tangga tanah da tadi. Kira meh. Nyuka terengkah ba tanah da kerai tu tadi tang agi betengah ke gigi tangga dia. Peda kenu. Taru rega siku lelaki besai tinggi sereta begumpal isi. Dinga tu munyi ka tekebak gelegar tanju nya alai lelaki nya ke bejalai tauka belanda didinga seduai iya. Ninga munyi nya tadi, kerai palu terejun ari tangkal tangga nya. Selukau pan lu nyambut jari madi iya, seduai iya pan alu nyau ga belanda ngebu kediri ninggal ke kaki tangga nya tadi. Tak baru ngedua tauka ngeniga tauka ngempat singkang nya kaki seduai ke udah belanda. Dinga te meredup munyi utai. Peda te nempan kenu ku mata gansai lekat ba belakang kerai. Kerai pan lalu rebah tetungkam tejelepi ba dia. Selukau meda utai ke bansa nya iya lalu beguai iya nyabut gansai ke lekat ba belakang adi iya tadi sereta gansai nya dichabut Selukau. Kerai lalu seseguk iya laban darah nyu betekeching ja pansut ari tubuh iya. Nyu meranchit sema ku jaku. Selukau sigi ngelala gansai nya endang gansai aki Aluh. Gansai ke dibai orang dua iku ke bisi datai ngiga sapa ke bempu gansai nyempai lama. Selukau Peli-peli mata iya nadai daya nyaup ngidupka madi iya kerai agi. Kerai ke ka dambi iya pulai nya getak diselinting antu dibai dulu laya pambu. Nya kena mata gansai ngujungka kerai tu enggai ngetu-ngetu bedarah. Nadai meh tudah kerai ko jerita wai. Parai mati ba pangku tauka ba pah aka iya selukau. Mutus seput sambil megai jari selukau enggau sabak-sabak. Taja pan kebendar bunsu gumba nya ukai ka munuh kerai. Tang ke batang ke bendar iya, orang ke ka diselinting bunsu gumban tadi iya nya Selukau. Au, tak kati-kati ga mata gansai nya tak tau ke kena ke belakang kerai. Enda nemu meh engka laban ke sigi batak umur kerai enda panjai ngujung ke iya parai ditumbuk gansai tikau ke bunsu gumba nya tadi. Nyadi gansai nya endang gansai ake aluh. Gansai nya meh ke udah munuh menyadi tuai sida Bunsu Gumba maya ba lubuk ai din suba. Nya meh kebuah gansai nya agi disimpan agi ditaruh Bunsu Gumba ke biak. Sigi diagih ka kena bebalas ke pemarai madi tuai iya. Meda kerai udah parai. Ada nantuar kenu ku Bunsu Gumba. Tang kechit iya ke tanah lalu nyingkau gansai ke diempelung ke selukai ke ngagai kaki tangga ke tadi. Gansai nya pan lalu dikedar ke iya ka kena iya numbuk dada selukau. Tang deh tampai sempat kenu ku Bunsu Raja Gumba tadi ngayun ke gansai ngagai selukau. Agi ramang-ramang jari nya tadi laban ka ngentung dada selukai ke benung mangku madi iya kerai ba tanah dia. Sekali peda tak tegenggam kenu ko Bunsu Gumba nya benung ramang-ramang bediri ba tanah dia tadi tak lekat baka burung ke lekat kena empulut. Tenda ke kebut kenu ko iya semuti mata nyemelut merening selukau. Bala ke ba ruai. Alit ati meda bunsu gumbah nya tak nadai pansut keruai tadi madah limpang ka kemi enda lama. Danti nadai danti nadai. Dia sida iya lalu tama ke bilik lalu ke dapur ke tanju ngiga bunsu gumbah. Datai ba tanju nyu bela rangap-rangap ga sida iya meda tuai sida bunsu gumbah nyu tetenjik au teganggam. Enda engkebut sambil ramai-ramang jari megai gansai nya tadi. Nyadi selukau, sebedau bala bunsu gumba nya ke datai ba tanjung tadi iya endang sigi udah engkechit lalu lari belalai ba sepun kayu ke besai kena jauh ari nya. Iya enda lari bedau ka ngelari kediri laban ku ati iya, iya ka bebalas ke pemati madi iya kerai. Iya ka munuh bunsu gumba nya. Dia mih iya belalai nang keretik enggai ke orang ninga iya. Ari nya iya ulih ngemata ke bunsu gumba nya. Au. Dia deh benung deh selukau tu ke merati ke bunsu gumba ke agi lekat teganggam nang kebut nya tadi. Dia selukau asai ke bisi ninga sangap serengu nyawa orang ngangau ngasuh iya pulai. Apas-apas nyawa nya didinga iya bala peninga. Enda entu nyemetak endar. Tang selukau, taja pen munyi nyawa nya apas-apas, iya ngelala serengu nyawa nya nang sigi nyawa aki iya manang nyawir. Nya nyadi bala peninga. Langka kitai dulu selukau tu ke belalai bepun kayu nya tadi. Diatu, aku mai kitai ngenang sida ke di menua ke tinggal din. Nyau doi ketiga malam Seluka udah nyidi pengelenyau adi iya kerai, sida ke tinggal pan pia ga berasai enda nyamai sereta irau nangi ke iya tak parai enda tepulai kediri. Apai iya Lajun enggau indai iya Sunai tak munyi ku jaku kitai makai belauk kai mata meh seduai iya. Apai iya Lajun suah amat ga bejalai nuju ngagai lubuk ke endur selukau ke nerjun kediri. Pemutai abah sekia nadai gia meda selukau. Pemutai abah sekia nadai gia meda ai nya bisi begelemang alai selukau pansut. Nyema enti selukau tu nadai pulai nama deh penyadi seduai tak kediri diri nadai orang enggau betupi agi kengka ke anak kedua iku kengka nya mega enda pulai. Bisi de lemai siti dia deh maya nyerumba silau lemai. Empiluk tu dugau dugau eh duduk beruai sida eh dia. Seraya ke nginsap sambil ngeraut rutan laban ka kena iya ngaga bubu iya ngelalin bubu iya. Pia mega lemai nya seraya ke nganti indai iya ke rangau-rangau legi ari bilik nyin ngangau ke iya makai. Bala sida iya serumah ke laki-laki bisi ke dua tiga iku nya duduk beruai. Lampu kelita. Aaa udah baka belap tungkun kah beruai. Laban hari nang udah nyau malam. Bedau ga malam dalam tang nyau sigi ti baka jam kitai kemaya hari diatu nyau ga pukul tujuh setengah pia pukul tujuh pia. Benung deh tudah empiluk lelengap ngetat kinsap ba mulut iya sambil jari iya ngeraut rutan. Dinga iya ngangau orang. Malik iya. Peda iya bakih iya taguk nyup pelanda uduk mansang agi iya keruai ke iya. Unggal unggal. Apu enda nemu di pia benung begau kami setak din. Begau kakih pukang temu tau luput. Pia ko taguk. Ha? Luput? Nadai aku nemu pukai nya luput, sakit nama penama semua. Tang sertai kami duai tu pulai mandi lemai tadi gerai iya nya. Pia ko Empiluk ga. Tebamba ninga taguk tu madah ke pukai nya luput. Ndai amai luput. Au. Nya meh aku tu sigi kitu madah ke dei madah ke bakih tu pukai nya luput. Nyelai gaya iya luput nemu dunggal. Luput mata nyu ngelanit mulut bepupu baka ke udah ngirup tubai raung. Legi meh di meda iya aram kin tua. Pia ko Taguk ga. Nama deh seduai pan alu nyau ga mansang ngagai bilik sida pukang kin. Datai seduai ba bilik. Orang nang udah mayuh nguang kia. Aki bengkang enggau aki aluh bendar seduai iya. Muchau ke tudah pukang ija ke siku nya ngeleda ari luput. Abis tubuh pukang ditilik digama seduai nadai agi bisi abi utai ke tau ngemedis tau nganu. Tudah pukang bengkang mih nya au lelangui mata melanit mulut agi pupu seput iya mengkang ke agi berenyut. Tang iya agi luput. Aku enda nemu ngadu kuchuk pukang tu enggau. Tenda bekiji sekali leka mata iya, ku aki aluh nelai aki bengkang. Aku pan asai pia meh tu enggau. Tang aku nguji sekali agi ngabas utai ke ngachau chuk pukang tu. Ti nadai ga nemu nama utai ke nganu utai ke ngachau iya ka penda. Ngiga jalai bukai meh kitai tu legi. Pia ku saut aki bengkang. Udah nya iya parlu nginsur penuduk iya manah agi. Ngalih mua ari punjung pala pukang. Perening iya kenu kepala enggau rekung siku nya pemuas iya ke merening dia tadi dia daki bengkang tak tedadang iya meda randau ruran agi mengkang nyau nenglam ba rekung pukang. Orang bukai enda ulih meda tang iya agi ulih meda. Iya lalu muchau ke pukang ngena puchau antu kara. Tang meh. Tang nadai berinsur. Nyu ngasuh pedis gi pungka gaya pukang nya. Nyu ngeliat baka ngetat ke pemedis. Bendar iya leka puchau tadi enda ulih ngetas ke aaa kati nama nya randau ruran ke agi mengkang ngelam ba rekung pukang nya nyintak rekung iya. Naka ulih maki bengkang tu ke ngetas randau ruran ke melit rekung pukang nya ngena leka puchau iya tang bangat enda ulih. Udah nya, iya lalu madah ngagai apai seduai indai pukang ngasuh sida ngambi manang. Laban enda ulih dadu ke pia aja, semuti manang meh ulih ngetas randau ruran ngena chara belian ngambi meda utai ke nganu iya. Pia ku aki bengkang. Ninga nya tebisi randau ruran ke benung aaa kati nama nanchang rekung pukang nyintak rekung pukang. Ada enda tekenyit sida iya. Sida iya merening rekung pukang nadai ga utai dia manah baka selama. Nya nya meh nya tadi ke ngasuh pukang nya nyu ngelanit leka mata iya. Nyu nadai daya ka penda. Nyu nganti ari tawas ari sigi baru sida iya madah ke manang nyawir. Laban bela enda berani enggai takut sida iya mansang ngambi manang nyawir nya ke langkau ke jauh kin kulu kin. Au. Laban sida iya enggai mansa pun kara ke berantu nya ke batang ke bendar iya. Empiluk tu madah diri empu ka tang kediri enggai ku iya ti bisi siku gi dua ngulu ki aka ku iya. Tudah teguk jampat iya nyaut madah kediri enda nyanggup ti bepadah ngelaban malam nya. Nama orang bukai pemadah munyi nya. Sida iya nadai siku madah ke manang malam nya. Nama dita tunga baka nya menya tadi tudah bukai nyu ngeliat kiba ngeliat kanan nyu meresu munyi nyawa iya seput iya nyu baka ke pandak sintak. Nyadi pagi nya tumu empiluk tu dani laban deka nurun ngambi manang nyawir. Nyema enti nadai orang enggau iya kediri ge iya legi ku ati iya. Dia meteng ngangau orang ari ruai nyin. Pening ke empiluk iya ka nentu ke sapa nyawa nya. Ukai nya nyawa teguk. Iya lalu angkat nukang ke pintu peda iya tabulak. Apai niang Lajap. Ingat kita bala peninga, lama apai niang Lajap ke benama Bolek tu nadai masuk dalam cherita tu. Iya masuk mina ba tusun ke satu. Nai, dik tadi pia aya Bolek. Lalu meh tama. Ko Empiluk ga, nyut kenyit meda iya datai. Eh, enda ibuh tama pan Empiluk. Aku tu semina ka madah legi. Aku enggau dek ngambi manah nyawir nya kin. Kemari tembu telenga-lenga nyu enda ingat madah ke dek. Pia ku Bulak. Au, manah menyau enggau ti deka enggau aku legi. Tumu tua. Pama nyu udah ngintu diri lalu mupuk ngambi enda ngambi ke enda berumban nengah rantau jalai. Ku Empiluk ga. Udah ke ngintu diri pagi nya. Mupuk seduai iya. Laban kari nang siang, enda ga seduai takut mansa pun kara nya. Datai ba din, Manang Nyawin sigi nadai mindah baka ke nemu sida ke datai ngambi iya. Nyau meh sida iya mupuk peda enda lama datai ga ba rumah panjai. Nyadi lemai nya, laban ke nemu bisi pengawa belian ke pukang. Tumu sida iya serumah makai lemai. Au. Tembu ke makai dia sida iya sama duduk bela begulu ba ruai sida apai pukang ngesah pengawa belian ke iya. Ari pia mega manah amat malam nya. Tengelam deh mata panas peda alu pegari ga bulan nyilih matahari. Burung pungguk endang lalu seguk-seguk berai ati mandang bulan. Nya meh ku jerita udah meh semua sampal betugung mana nyawir pan lalu belabuh belian ke tudah pukang. Nyadi pukang iya mengkang bebejur baka batang. Nama semuti seput je ke agi berenyut ba dada kedap meruan keketap au manang nyawir iya pan lalu nenggau semengat pukang ngena batu ilau. Laban dipeda mata iya pukang ukai sakit dalam tubuh. Tang meh sakit bisi utai ngachau, bisi utai deka mai iya pulai ke menua sepiak. Nya ke ngasuh iya tepelut leka mata ngelanit tepeliur-liur pansut ari nyawa iya. Baka selama ga iya dulu ngiga lalu nangkap semengat tudah pukang. Pama ga pengelama iya ngiga nangkap semengat siku nya. Nyadi orang ke diruai. Nadai memunyi pengudah meda manang ke luput ba tengah ruai dia. Tambah mega bulan nyu lelidak terang baka ke siang, sida iya endang udah dipekat manang nyawir enda ngasuh sida iya ragak. Meda bulan benung menuh gegerak. Benung deh sida iya tegeram nunga manang nyawir ke belian nadai memunyi nadai engkeretik. Dinga tak bau sekena munyi babi ba baruh rumah. Manuk nyu bekerikuk. Uduk sida teguk ke gali bemua pintu penama ari tanju luan nyin pan nekus lalu bediri ku. Dinga ke manuk ada ne begau. Dinga enda lama udah nya bala uduk pan lalu seretai bela nyalak seraya mua sida iya nyalak nuju nunga ngagai tanju kin. Sida ke ba ruai dia. Bela duduk jenuh enda memunyi enda engkeretik tang bulu pegu sida iya sama bela nyerenggat. Bala ke indu bala ke anak nyu beberap nyunggai jauh ari nyunggai jauh ari pangan diri. Semuti mata sida iya aja ke gegining merening ke setak ili, merening ke setak ulu, merening ke tanju. Berasai ne bala peninga, ukai nya baka kitai ke diatu bisi lampu terang nyu peda enti nyema dujung-dujung. Tu nama kitai mega nemu lampu kelita ukai nya terang. Au. Menang nyawir iya agi bedau ngeleda agi mengkang beserayung enggau pua kumbu benung enggau semengat pukang. Benung sida ke duduk ba dia tadi ukui nyalak jani baus manuk begau. Manang nyawir nyu agi lelakak gali tengah ruai dia. Rumah maya nya baka ke nadai mensia. Dia tenda mukai mukai ko jerita. Tang nyerauh munyi nyawa orang mua ari li nyin. Bala ke ba ruai dia pan ada ne tekenyit. Alu merening agi tunga nyawa orang ke nyerauh nyin tadi. Dinga ko munyi kaki re nya ada ne reja rejat lalu darup belanda niti ruai nya mansang agi sida iya kia. Iya menyudah semak-semak dia sida iya tepeda ke tau untul nyu enggau jari-jari iya nunjuk ke tanju sida teguk kin. Antu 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 peda kita nyin antu ba tanju nyin. Pia ke munyi untul nyu sesengah. Nyu nyabak inya tadi madah ke bisi meda antu ba tanju sida aki teguk din. Nyeh. Sida eh dia pan lalu merening ke mua pintu tanju sida teguk. Bala indu penyu nyerarat takut bala nembiak mit penyu manjung nyu nyerarat nyu nyabak. Bidik nadi meda antu puntul pia ku indai kurau. Enda aku bula ibu, nyin antu regah-regah ba tanju sida teguk nyin. Pia ku Untul. Iya nya udah duduk nyu gali nya tengah ruai dia nyu seput-seput laban ke lelak bai belanda ke antu nya tadi. Nyadi Untul tu maya orang ke ba ruai nya tadi iya tu angkat ka kemi. Iya tu tadi enggai kemi ke tanju kin laban geli sereta takut meda manang nya ke agi luput ba dia. Nyadi ku ati iya, manah iya kemi ke bilik sida iya kili kin ku iya. Te bedau sempat iya datai ba bilik sida iya, nya iya ke meda antu rega-rega ba tanju sida teguk dia. Nya meh sida ke beruai dia ko jerita. Tanyau seguda nyu begau angkat bepegai ke pangan diri. Bisi mekeda ke buyan gi nyu beberap nyu empikil ba penguyan. Uduk ga balat ne nyalak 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 ko jerita. Benung deh sida iya ke begau ba tengah ruai ne tadi laban ke amai amai bisi meda antu ke tunjuk untul nya ngayan kediri antu nya ba tengah ruai din dili din nyu meda mega magang sida iya kena tenggau lampu kelita nya nyu rega rega antu nya besai tinggi. Au, pala iya nya tepantup ba siling ruai nya tadi ko jerita. Bebulu sai antu nya mata iya chechinang mirah mansau. Benung da sida nya ke begau ka lari ka enda ngai nyadi ga manang nya dia ngai nyadi ninggal ke manang nya. Peda tak angkat ngeleda kenu manang nya wir. Ngeleda manang nyawir meda sida nya beruai tetap begau nyu bediri keda. Indu nyu nyabak nembiak mit pun nyabak. Dia manang nyawir lalu bejaku ngasuh sida iya anang begau lalu ngasuh sida iya bela duduk jenuh anang ngaga utai nama-nama, ku iya. Udah meh sida iya duduk. Antu nya agi meruan din tadi betul hari. Dia deh manang nyawir lalu bejaku. Jenuh kita duduk. Anang inggar, anang ngaga utai nama-nama. Anang ngachau iya. Ditu meh kitai bela betugung ditu anang beserara enggau pangan diri. Iya amai meh nya nang antu nya. Nya kita meda nyengenda ngagai kumbai kita bula. Nya meh antu ke ngachau uchu pukang tu. Utai nya datai kitu laban iya deka ngambi deka mai pukang tu pulai ngagi menua sida iya. Kitai tentu nemu kita pama semengat kitai ulih dibai sida iya parai meh kitai. Nya meh datai kitu laban iya ke berekak enggau aku. Tang enda ulih iya, kami dua tu bendar berekak tadi. Tang mujur ga semengat pukang tu ulih taban ka aku nya meh nitih ka aku kitu. Tang iya enda berani ngelawa enggai ke iya legi kena pagar api. Naka nyin aja mia ulih. Mansang kitu enda ulih agi iya laban kitai ditu udah dipagar ku magang-magang. Anang guai. Aku muru iya dulu. Pia ku manah nyawir bala ke ba ruai diau nyumpuluh tusur sema ku jerita. Takut laban meda antu nya nyengenda. Nama dipuchau ke manah nyawir sepu iya. Peda lalu tengkelap. Mata chini endang bechurak mirah mansau nya nadai dipeda sida iya ba ruai ujung din. Ukui nadai nyalak agi, babi nadai baus, manuk pun nadai begau agi. Utai nya dia nyu pulai baka selama au. Tembu pengawa ke nangkap semengat niang pukang. Lalu tabak ke manang nyawir bepala ujung pukang. Udah nya, ai ke alai engkah batu penchelap lalu ditata ke ba pala siku nya. Udah nya tadi, peda tak begadai-gadai serunyut kenu ku mata pukang enda agi melut baka ka pansut ari kerubung mata iya enda agi ngelanit liur iya pen enda agi bepupu pansut ari mulut iya, jari enggau kaki iya pan udah ga bisi engkebut. Iya nyu pulai gerai baka selama. Nama deh, naka meh pengaga ati apai seduai indai Pukang laban nemu Pukang tu nyu idup pengudah ke di ubat tauka diambi manang nyawi tu semengat iya pulai baru. Pukang ulih duduk tembu belian ke pukang tembu penema semua ngadu ke utai dia mandang nyawir. Iya lalu ngerandau apai seduai indai pukang. Enggau pukang-pukang empu meh dia dipadah ke iya. Nya alai, pia tu uchu pukang enggai ke nuan enda nemu. Utai ke ngachau ditu, antu kara tu uhh uchu pukang. Antu pun kara ke peda di suba lebuh maya kita tiga uchu selukau enggau teguk ngambi aku belian suba. Ingat dih, maya nya dih madah kediri bisi meda indu ba atas puchuk pun kara nya. Indu nya meh ka ngambi dih pukang. Nya, utai ke melit rekung dih nya sigi ruran kara kena indu nya ngulih ke dih. Dih ulih panjuk iya reti iya. Tang enda ngawa dih udah dadu ka aku, panjuk iya udah mega diketas aku. Nya mih ringat tadi lu nitih ka aku ke rumah kitu laban ka ngambi di. Tang nasib kitai serumah udah dipagar aku magang-magang. Uchu pukang. Ingat di uchu. Kira ke dalam kandang tujuh hari tu. Di natau ngeluah ujung tanju kita. ke ujung bilik kin. Keruai mega naka tanju luan aja enda tau sekali-kali nurun ke tanah. Enda lama uchu tujuh hari tu aja. Nya penti ke di uchu. Ingat ke nya. Utai bukai nadai pemali. Semuti daum idup, semuti daun idup anang beguai mai ke bilik kita dalam kandang tiga hari tu. Pia ku mene nyawir. Madah ngagai pukang, ngagai apai iya enggau indai iya. Udah nya, baka selama ga ba ruai da tadi bala bukai nyu mayuh ga berubat ba menda nyawir minta gama iya minta adu ke iya. Selabuh ga iya udah datai belian ke iya. Tudah apai Selukau. Iya lalu minta saup menang nyawir. Ngasuh manang nyawir nilik nenggau semengat Selukau. Ku iya, Tu nyau ketiga malam Dum Selukau nadai pulai pengudah iya udah nurun nyidi adik iya kerai ke dalam ai kin. Ku iya. Nadai beleman kenu ku manang nyawir. Endang sigi ka nenggau semengat selukau nya meh manang nyawir nya tadi ke batang ke bendar iya. Ka meda ka ngabas semengat selukau ba menua Bunsu Gumba din. Lebuh iya ke nenggau semengat selukau nya iya ke meda semengat selukau ka dibunuh ka direjang Bunsu Gumba nya ngena gansai ka dachuk iya ba dada selukau. Enti Manang Nyawir tu enda jampat nenggau semengat Selukau malam ke belian pukang nya. Parai Selukau ku jerita degasak ke gansai Bunsu Gumba nya tadi. Tang nasib laban iya bisi meda lalu iya mega ngadu ke utai nya ngujung ke Bunsu Gumba nya nyu tengkering nyu Enda engkebut nyu lekat baka ke burung kena empulut ngujungka Selukau ulih ngelarika diri belalai ba pun kayu enda jauh ari rumah Bunsu Gumba nya. Nyadi bala peninga lengka kitai dulu ke sida pukang ke ba rumah dia panjai dia tadi sida manah nyawir. Kitai ngenang Selukau ke ba menua Bungsu Gumba din baru. Nya meh tudah kenu ke Selukau iya ke tebamba ninga serengung nyawa manang nyawir. Ninga nya ngasuh pulai iya perlu nyau ga ngebu kediri mupuk ngejang ke menua Bungsu Gumba nya. Utai ke nyelai sepi Selukau. Ba senentang rumah panjai sida nya tadi suman endar ga. Baka menua kitai bisi babas, bisi kayu bebesai endang berumah atas tanah baka menua kitai. Taja pe nya ba menua dalam ai din. Tang deh ngelebus kenu ku iya ari menua sida nya tadi. Dia iya ngasai kediri endang dalam ai. Asai ke nyelam ba lubuk dalam. Lubuk ke chelum baka tarum nadai dipeda achuk mata. Nya mekenu tudah selukau nyu asai ke ka putus seput enselur ka ngemansut kediri. Lama kenu ku iya bepupuh. Ka ngebu kediri ari dalam ai nyin enggau bejampa-jampat rumban-rumban enggai ke bala Bonsu Gumba nya ngagai nitih ke iya. Tang kaki iya tak asai ke ditarit utai ga enggai nyadi ke kepai ngambi deras agi nselur ke atas. Parai maku tu apai enda tepulai kediri maku tu indai enda betemu enggau seduai ti masai baka tu. Pia ku ati Selukau sambil iya bendar iya nselur ba dalam ai nya tadi. Seput nyu majak sendat sesendat serekat seserekat nyungai nyadi sintak agi nyu majak pedih rekung iya asai kait unak pending iya te tekap nadai ninga auh utai. Tak lemi digempung pala patung jari tenggai agi dikepai bai nyemerai kaki tengkering enggai agi bai bekenjing peda enda lama udah nya. Selukau pan lalu luput enda nemu utai agi. Iya nya nyu ambis seput, ku cherita. Telentang meh selukau kitai wai nengelam enda nemu orang. Lebuh ke ngeleda, dia dia nemu diri udah gali ba langkau orang. Iya lalu sugau iya angkat lalu duduk sambil gining-gining merening utai dia. Iya irau kediri nangi kediri tangkap bala bunsu gumba nya. Lama iya berati ke utai nya dia nadai meda orang. Benung ke gining-gining dia tadi, dia dipeda tepansut indu siku. Apu, dah dani di pia wai. Aku ngai negu di ngai ngerak di meda tak jenak tinduk gaya. Nyangka bai di kelalu lelak kini mulai kediri ari menua Bunsu Gumba nyin. Pia ku indu nya bejaku sambil mansang agi selukau ke iya. Selukau ke duduk nyebengap-bengap meda indu nya ke datai lalu duduk nunga iya. Pereti ke iya, Hei, nama nya anak tauka uchu bunsu ikan kekar endu renik pupuk ai. Meda nya endu renik pupuk ai, ada enda panjai ke suah selukau lantang ati senang ati selamat maya ku ati iya din. Kati ka aku tu tau datai ba langkau kita ditu deh wai endu renik pupuk ai. Nadai nemu diri aku tu nai ingat aku nai ingat ku utai sekali kali. Pia ku Selukau sambil ngurut ngurut pala iya ke agi pedih nya tadi. Neh kati ke di datai ditu enti aku enda mai deh deh. Aku meh ke mai deh. Aku sigi nemu di ka pulai kediri sigi nemu di enda tetan ke seput agi. Nya meh aku lalu jampat nangkap di mai ngirit di kitu. Meda di nyudah telentang gali enda nemu utai agi tadi luput ti bendar di luput. Semuti kedap deh aja ke agi engketap. Nya ku naban ke di kitu mai di pulai ke langkau. Ukai nama ngai ke di temu bala bunsu gumba nya. Laban Bunsu Gumba enggau bala iya benung nya din benung ngiga dei. Nya alai pama nyu nyamai asai isi dei mupuk deh ari menua kami tu. Laban lama laun lagi lubah tauka tumu sida iya sigi terengkah ditu ngiga dei lagi. Aku ukai muru dei aku tang. Ngelak ke di mupuk ditu awak ke di idup. Enti di majak ditu lama selama di enda ulih pulai agi wai. Ditu meh di kena tangkap bala sida inya lagi. Pia ku endo renik pupuk ai bejaku enggau selukau. Pia puh barang iya meh. Ka penda agi lemi ke tulang asai tu. Tang, ngenang ke seput diri. Enggai ke legi aku enda ulih pansut agi ari menua kita kita tu. Enggai enda enggai mupuk meh aku mulai kediri ari endur tu. Selukau lalu angkat bediri iya lalu madah ngagai endu renik pupuk ai madah kediri deka mupuk. Iya palu nyau ga mupuk ngebu kediri. Maya nya iya nadai meda ini endu renik pupuk ai enda nemu kini ke penunga ini iya. Tai iya siku aja deh peda selukau hari tadi. Dia deh datai selukau ba penai. Terjun selukau alu selur enda nemu selur kini tai terjun lapa ku ati iya ti. Dia dia tak asai ke deju ke ai. Au. Penyu laju asai selukau asai ke dempalung asai ke dirit utai tu semiuk utai ke dipansa mua iya. Tak sekali engkesap ku jerita. Dia deh selukau pan alu pansut ari dalam lubuk garung alu terengkah ba tebing lubuk garung nya meredup petanah dia tadi. Lukau pan lalu nyau iya beguai-guai niki ke atas tebing tinggi ke agi. Enggai ke. Enti agi ba tebing tisi ai dia nangi kaki iya tarit punsu gumba ku ati iya. Nama agi deh datai ba iya mendur ke tinggi nang sigi jalai sida selalu ngelama tu dia deh selukau penyu ngaring kediri iya gali ba dia au sambil iya murus dada iya. Gaga ati laban iya ulih pansut ari dalam ai nyin. Nya mih iya baru nemu diri empu idup. Udah ke meda rampa menua sida iya. Iya angkat lalu nyau ga iya mupuk begadai-gadai pulai nuju ke rumah panjai kin. Taja pen iya lantang ati laban iya ulih idup pulai enggau idup tang ati iya mega bebalut enggau tusah. Kerai ka dambi iya pan udah parai. Naka meh apai seduai indai legi enti ninga rita ke dibai aku tu madah kerai nya udah parai. Pia ko ati selukau sambil ke bejalai nya tadi berunding ke duit berunding ke apai ngindai di rumah din. Nama Selukau pan lalu niki nengah jalai pendai nuju sentang tangga tanju luan sida iya. Iya sigi enda nengah ujung bilik ngambi sida serumah nemu lalu bisi meda penatai tauka pemulai iya. Benung iya niki tangga sida iya, dinga tebekau sida nembiak rauh-rauh. Ngelara iya ke bisi datai. Sida nembiak nyu rerauh madah seluka udah pulai. Nama deh, orang ke beruai pan lalu angkat magang lalu begau. Orang ke dibilik nyu pansut magang ga lalu nyau nepat ke ruai enggau kaki lima sida selukau. Indai enggau apai Selukau ngena tanti ke Selukau ke duduk ba ruai seduai perlu belawa-lawa merap Selukau gaga ke Selukau udah pulai. Indai iya ko jerita chun alah tat agi nyu rauh-rauh nyabak merap Selukau. Gaga ke siku nya pulai enggau selamat, pulai enggau idup. Udah nya indai iya nanya, Indai, ni adik di endo kerai de dup? Nama nyedi aja pulai? Pia ku indai iya. Gegining ge indai iya merening ke tengah laman kin nadai ge meda endo kerai. Selukau. Bedau nyaut indai iya. Iya nensam ke mua iya enda malik ngagai indai iya. Apai iya pia mega nanya Selukau nanya ke ni adik iya. Sida dia bela merening Selukau nganti Selukau tu nusi ke utai ke udah nyadi. Enda lama udah nya nya baru Selukau lalu ngangkat kepala iya. Iya lalu nusi ke cherita utai ti udah nyadi lebuh maya iya ba menua Bunsu Gumba din. Nadai. Anang nganti agi, nibuh nganti agi. Nadai agi meh kerai nya nadai jalai kitai ka ngambi iya. Laban adi aku kerai udah parai. Parai dibanchak Bunsu Gumba nya ngena gansai ba belakang iya. Tentu kita enda nyadang enti aku madah ke gansai kena Bunsu Gumba nya munuh kerai endang gansai aki aluh. Baka ni ke gansai aki aluh nya tau ke bisi din deh. Nya aki aluh empu tentu nemu lalu ulih melaba. Taja pan ke bendar iya ukai kerai ka dibunuh Bunsu Gumba nya. Aku ke diselinting iya ke batang ke bendar iya. Tang enda nemu meh nama kebuah te tikau ke Bunsu Gumba nya te tekena ke belakang adi kerai. Nadai meh adi kerai nya mati ba pangku aku berap aku. Iya lalu mutus ke seput. Aku enggai nyadi naban ke bangkai iya pulai laban aku ke ka dibunuh Bunsu Gumba nya. Tang nasib ga Manang Nyawir jampat datai nyelamatka aku lalu enda nemu bekeni iya enggau Bunsu Gumba nya ngujungka Bunsu Gumba nyu meki nyu meku enda ulih engkebut agi lalu ngujungka aku ulih ngelarika diri. Ti nitihka ati aku, aku sigi bedau ka pulai. Aku ka ngetan diri empu dia laban aku ka bebalas ke pemarai adik ku kerai. Tang, pengudah ke ninga nyawa manang nyawir ke ngasuh aku pulai, dia aku ngebu kediri ga ngejang ari menua Busu Gumba nya. Pia ku Selukau nusi utai ke udah nyadi ba iya. Nama deh nadai ngeretik meh sida iya dia. Ninga utai ku tenya nya tadi, Selukau nya tadi bela padam sedu enda tepansut ke jaku. Au indai iya ku jerita nang sigi udah rauh-rauh. Nyabak nyu teduduk tejelepi ba kaki selukau dia. Laki iya pan lalu nyambut bini iya lalu merap seduai berap sama nyabak ba dia tadi. Selukau tu pia iya ke nusi ke utai pia mega iya ke nyabak da tadi. Bala bakih Kerai ke kelebih-lebih agi seorang indu ke bukai nyubla baka sirut ga nyabak. Nya medum kira ketiga malam di udah mupuk ke menua Bungsu Gumba kin. Kami ditu bisi penusah. Penusah kami tu begau ke tudah wat pukang. Naka pengesal ati kami tak kumbai kami lalu mupuk meh pukang nya ke dunya sepiak kin. Meda iya ke luput mata nyu ngelanit iya nyu meliur baka ke bisi ngirup ai tubai. Tang nasib kami sempat ngangau ke mandai nyawir ngasuh ngambi semengat iya pulai baru. Ulih meh semengat iya dambi, ku Manai Nyawir. Indu ke dipeda iya bepun kara lebuh kita ke ngambi Manai Nyawir suba, nya ke ngachau semengat iya. Rekung iya udah kena sintak indu pun kara nya ka dambi iya ke laki pukang nya meh pukang nya baka nya. Tang nasib ke uhh te nya dum pukang udah gerai baka selama mina agi penti aja. Maya ke belian ke pukang nya, bisi apai ti nelai manang nyawir ngasuh ngabas mengat di dom. Ku iya nusi, lebuh manang nyawir tu ke tama ke menua Bunsu Gumba deh ngiga semengat di, lama iya ngiga semengat di. Tang, dia iya siti tepeda ke Bunsu Gumba nya tebenung deh ramang megai gansai ke numbuk dada di ke benung agi merap tauka megai uhh tubuh endu kerai. Iya meh ke macha puchau ngagi Bunsu Gumba nya awak ke Bunsu Gumba nya tengkering enda engkebut lalu ngujung ke di ulih ngelari ke diri. Pia ku tuai rumah bejaku madah ke Selukau nama utai nyadi. Selukau semuti mending utai ke tusi tuai rumah aja. Nasib mega sida iya serumah bisi belian ke pukang malam nya. Nasib mega apai iya ngasuh manah nyawir ngabas mengat iya. Enti enda parai mih iya dibunuh Bunsu Gumba nya. Nyadi kala ke bala benung dia Selukau lalu madah Selukau dulu madah mekat sida ke indu-indu enda ngasuh sida iya mandi tauka besauk ke ai ke pendai kin dalam kandang tiga hari tu laban nangi ke tulih penusah. Ke nya temu Bunsu Entai mayuh chara kena iya ngulihka anak mensia. Pia ko Selukau bala nadai bantah setuju ke jaku iya magang. Dipandak kitai jerita tu bala peninga. Pagi nya tumu Selukau tu dani. Udah sida iya tiga apai indai iya ngintu diri Selukau lalu pansut ke ruai. Iya enda nakal ati iya nunga indai ke enggai badu-badu nyabak tadi. Kenu ku ati iya ka mai empiluk seduai taguk tu nebas jalai ngagai sungai Limban kin dulu. Ngambi nyamai tengah bala sida ke indu mandi besauk ai laban. Sungai Limban tu tadi sungai ke mati ba batang ai ke pendai sida selama jaga nya. Sungai Limban nya enda tentu besai ko jerita semuti ke ulih alai mandi besungga. Ti mandi nyelam enda ulih. Penalam deh semuti tengan buah betis. Pansut selukau keruai. Iya lalu gegining ga merening mua pintu sida empiluk. Peda iya. Nadai pansut. Pemuas nganti empiluk ke pansut ari bilik. Iya duduk ba ruai dia sambil nginsap. Peda ke kayak tudah teguk datai ari setak ulu nyin ngelawa iya kia. Kejah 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 iya. Gaga meh meda teguk. Bakih nya sigi danti iya nya ke datai. Iga ngelama nya baru pansut unggal. Peda deh tu nyu keduah batang nginsap aku tu pengelama nganti deh. Ko selukau ga. Ndai. Iya lapa deh nganti aku deh unggal. Ni akih tua empiluk deh nama nadai meda iya. Ku Taguk alu duduk ngiling nginsap iya ga. Ba iya unggal Taguk. Uma laki empiluk tu nadai ayan. Nya maku tu duduk ditu nyelinting iya ke bisi ayan ka ngangau ke iya. Eh ku ati ku tu ka mai seduai ku tu legi nyin kitai tiga. Nebas jalai ngagai sungai Liman kin. Ngambi ke nyamai tengah sida ke indu nembiak mandi besawa kai. Ku Selukau Apu. Manah runding di nyau unggal. Ti pia legi meku madah ku bakih tua empiluk mai iya sama nebas jalai pendai kin. Ka ga mai bakih pukang enggai ga nyadi laban iya ke agi penti. Sehari meh agi penti nya lusa udah iya tau enggau kitai ke babas. Pia ku Teguk. Enti pia, alai meh madah ngagai empiluk diatu ngambi kitai ti ga nurun tumu pagi ga ko Selukau ga. Teguk enda beleman iya perlu angkat madah ke empiluk kulu gin. Udah ke madah ke empiluk iya lalu pulai baru ga. Selukau pia ga tama ke bilik sida tembu ke besikap Selukau pan nurun. Iya madah ke apai seduai indai iya madah kediri mai empiluk seduai taguk ka nebas jalai ke pendai kin. Nadai jaku seduai iya peda aja Selukau ke nurun laban nemu pendai besai sida iya sigi enda ulih kena bedau ka mandi dia. Nyin meh pendai siti da agi dikejarang endur sida iya mandi. Peda selukau empiluk udah ari tadi bediri sambil nginsap au nganti selukau teka nurun. Seduai iya pan lalu nyau ga ngejung agi teguk kin datai duju bilik empiluk lalu ngangau ke teguk. Oh enggau teguk. Ni dih bakih bisi dia. Tu kami duai selukau dah datai kaki tangga kita ditu. Pia ko Empiluk ngangau ke tudah Teguk. Ninga dih pukang tu tadi. Laban ke bilik pukang enggau Teguk tu sepiak-sepiak aja berimbai. Pukang perlu angkat lalu pansut kenu ko iya ke tanju. Peda iya selukau Empiluk. Nyudah ngemar aga. Apu kini pemindah kita bah. Pia ko Pukang nanya sambil tegi-tegi. Eii unggal kin kami tiga tu ka nebas jalai sungai Liman kia. Laban kandang ketiga hari tu kitai serumah empai dasuh ku mandi besauk kai pendai besai kitai kin ngai ku tai kena manah nyadi. Di penemu aku tu baru pulai ari menua Punsu Gumba nyin. Pia ku Selukau ninga pia Pukang lalu madah kediri ka enggau sida iya. Apu enti pia aku enggau kita bakih. Lama nar aku tu ngetat kediri enda mindah nyuka gila asai aku tu dalam bilik dalam rumah keruai ke bilik keruai ke bilik nadai pengawa. Pia ku Pukang ga. Ih, ngai nyadi di enggau kami unggal. Tang empai chukup ari penti di nya, lusa baru ditau mindah ke tanah. Dei anang nai ngan di ke pekat manah nyawir. Ngai ke terumpang pelepa. Penti pemali ti. Pulai ke penusah di empu nya pegila lusa unggal. Pia ku Teguk. Teguk tu nyaut laban iya ke pansut ari ujung tanju tadi agi degi-degi ninga sida ke berandau. Eh, nadai nya ngawa deh Teguk. Sigi udah tama utai idup bilik kami tu. Semuti ke udah nurun ke babas, nadai nya utai penti ke agi deh. Pia ku Pukang. Ninga utai ku Teguk madah ka bilik sida iya udah ditama utai idup. Sida tiga nyu tekenyit, nyu tegepang nadai nemu jaku agi. Tagang enda agi mih iya nya ngasi. Nama deh ngelui apai indai empu ke nagang pan iya enda ninga. Nama deh ko jerita mupuk deh Pukang tu enggau sida iya tiga. Nyi. Ngema raga nangkin duku gaga nangkin duku gaga endar maya nya tadi laban ulih enggau sida tiga nya mindah ke tanah. Laban sida senang sigi bebakih sida empat nya. Sekumbang ke betengah ke jalai pukang tu gaga endar iya. Ngena ngetu ngetu iya bejaku laban sida iya empat lama enda turun sebelah babas begulai baka nya. Kira meh pejalai sida iya enti kira pengelama dua batang nginsap pia peda datai ga sida iya ba Sungai Limban. Datai dia sida empat lalu belabuh nebas nebas nisi tebing sungai nya. Nyadi babas ngelingi nya enda gerepa iga ngilah sungai nya kin agi mayuh endar kayu besai ke empai kala dipumai. Taja menua nya dia enda nyengala jauh iga ari rumah panjai sida iya. Tang endur nya jarang alai sida begiga ke utai. Indah ke mansai pen sida enda tentu ka kia. Ka agi ke sida iya ngagai sungai ke jauh nyekin. Tang laban ke nadai sungai bukai ke semak ari nya ka penda kia meh sida iya mandi besauk kai. Nama deh nebas mekenu sida empat nya tadi udah ketemu nebas ngelingi nya Selukau lalu manti penurun ke pendai kia. Ngambi nyamai sida ke indu nyauk. Udah ketemu nebas api indah dia Selukau lalu mai sida iya pulai. Emm pulai kitai. Enda nyamai sida ke indu nyauk lagi enti kitai empat tu agi ditu. Nepia udah untuk tembu tebas kitai nadai nyerepa agi deh. Pia ko Selukau sambil nyelit ke duku iya ba sarung duku ke tangkin ba punggung. Anang guai dulu munggal nganti akih pukang nyin iya agi ngambi batang ridan ke baur ginti. Pia ko Teguk ga sama ga nyelit ke duku iya ngagai sarung duku lalu Ngambi kuyau iya ka nginsap ngiling nginsap. Nama deh sida tiga empiluk alu sama ngiling nginsap degi-degi da tadi sambil nganti pukang. Nyadi madang ridan nya enda jauh peda ari sungai enu sida bediri nya. Mayuh endar kenu ku ridan dia. Lama sida iya nganti pukang lalu enda ga siku nya datai-datai. Insap sebatang ambi sega peda pukang empai ga datai. Insap baru sebatang bedau ga pukang tu datai. Ndai lama endar agi atu ngambi batang ridan nya. Jeka ngau ke unggal. Bisi ga nya geguyap dipeda ku hari tu. Pia ku Empiluk, enda liat ati iya meda siku nya lalu enda datai-datai ngambi batang ridan. Okey pukang. Jampat ke agi deh unggal. Beguai kitai tu pulai. Ngai ke sida bala ke indu lagi nyu datai ari rumah nyin nyauk beguai ka mandi besauk ke ai. Pia ku Teguk ngangau ke pukang ari alai sida bediri. Enda lama udah nya peda jejunuk kenu pukang datai ari madang ridan nyin. Tang iya nadai mai batang ridan. Bejalai puang, mata iya tak merening ngagai kayu ke bebesai dalam kampung puang din. Enda merening sida tiga nya dia. Selukau empiluk enggau teguk bela tekenyit meda pukang. Bejalai nyingkang tang matai merening kampung puang kin. Tenyu tebamba kenu ku iya baka ke bisi meda utai ngasuh lina. Sida tiga ke benung bediri tegi-tegi dia nadai dep palik iya siku. Apu, lapa dik tebamba baka nya unggal? Nama utai dep peda dik? Ku Teguk nanya Pukang. Pukang enda malik. Mata iya tak merening ke bukai jauh pening mata iya. Nyunang kesap mata merening utai ke dalam babas ke iya. Meda baka nya, Selukau lalu megai tandan bau Pukang. Udah ke dipegai siku nya, dia Pukang tak baka ke dani ari bemimpi. Tenyu tegepang sereta kaki iya pengetu nyingkang. Iya lalu murus mua enggau mata ke kesap merening sida tiga. Selukau lalu murus belakang Pukang seraya nanya siku nya. Kati asai dih unggal? Ulih meda kami tiga dih? Ku Selukau nanya Pukang sambil iya murus belakang siku nya. Sambil iya macha leka puchau. Laban iya meda siku nya te nyelai ne gaya. Au, unggal. Bisi. Baru ulih meda kita tiga aku tu. Tadi semuti meda kayu ke besai nyin aku, tau rawak tampak utai dipeda aku kin. Udah nya, aku tak asai ke bisi ninga nyawa orang ngangau ke aku, ngasuh aku mansang nuju utai ke terang nya. Tang munyi nyawa nya munyi nyawa indu didinga aku. Pia ku Pukang nusi utai ke dipeda iya ngasuh tebamba. Selukau empiluk enggau teguk tenyu beperening pangan diri ninga Pukang nya madah munyi nya. Emm udah nya anang lama kitai ditu aram. Pupuk kitai pulai tak lain asai tu. Tak asai ke bisi ditengkila ke orang enda jauh ari tu asai ke bisi mata orang meda kitai. Pia ku Selukau. Nama deh sida iya pan alu nyau ngebu kediri. Empiluk dulu tangkan ke teguk nya baru pukang dudi sekali. Baru Selukau, udah nya baru dintudi ke kitai bala peninga. Sida iya mupuk, kitai mega mupuk. Dini kitai betemu deh bala peninga enti kitai tenyu mupuk. Enggai enda enggai kitai tu betemu ba renggat tampung iya kelima. Kumbai udah ambih bedau ga cherita tu ambih. Apu amat enggai ambih ambih cherita sida Selukau tu bala peninga. Nang ngawa engka tusun kelima ambih ai pelaba ka aku au. Ti baka nya ketu ka aku dulu au. Ba tusun kelima kitai mending ke nama utai ke nyadi kujung agi.